Ek din bafe nizor fuaré hoódde, "Ó fut, biccán nosíhat tui zodi mani soillós dóile, tui zindegi cúndor gorí gorí faribi. Tui zindegi goitté cánti faibi. Ek nambár, fulic loiyóre dustí nogoríbi, ar fulic loi ducmoníyo nogoríbi. Dui nambár, bouwóre tor dilor bétor hotá nohobi, ar tottú hodún cómbottí asé yían nohobi. Ó maincóttun bicí duré tákibi, ze maincé borái gorí hotá hoó, e maincé toré honódin izzot nodibó. Sair nambár, nizor duk maincór sámne nobuzábi, toré komzur buli tháribo, toré nuksán foóñsat táibo. Fañs nambár, jahél maincór loi hotá nohobi, ar jahél maincór dhákottún oddús tezir sáñte duré zabi goi, zeén tezor sáñte uggúa hátiyarottún gulá neeli dágoi. Só nambár, ó maincór loiyóre dustíre síri nofélabi, ze maincé golti gorónor fore tottú abar maf saá. Sát nambár, gorib maincóre honódin tui hínsar nozore nosabi. Añctho nambár, maa bafe toré zodi 100 golti mocuwara, golot mocuwara diyé dóileyó, tui maa baforé gorom gorí hotá nohobi. No nambár, gorib maincóre nizor dustó banabi. 10 nambár, ar ó maincóre tuáñr bétor hotá nohoibá, ze maincé arek zonor bétor hotá tuáñre boyan goré. 11 nambár, zodi zindegir mazé tui cánti tuáibar acá goródde óile dilor mazé arzuré hom rakíbi. 12 nambár, sóforor moza tuáñr dóile tui sóforot zaibar cót mal sámana hom rakíbi, hom lobi. 13 nambár, honókiyóre mojbur gorí golot faida nolobi. 14 nambár, zodi tuáñre honókiye ekbar dúka diyé dóile dubara íbar uore acá norakíbi. 15 nambár, usol tabkat zaito soódde óile niyotoré sáf rakíbi. 16 nambár, fet bóri honódin hána nohábi. 17 nambár, honó fokir yá miskinor sáñte honódin bodsuluki nogoríbi. 18 nambár, raitor hánáre honódin deri gorí nohábi. 19 nambár, ek mikká 1000 misá, ar ek mikká ekzon sóhi, tui hámicá sóhir íkka sáñt dibi. 20 nambár, zodi uggúa maincé tuáñre bálai goijjé dóile, é bálai yían búli nozabi. Tohón bafe hoódde biccán nosíhat gorónor fore, "Ó fut, zodi aññí moronor fore e biccánti hotá búli giyói dóile, tor zindegir mazé cánti nofaibi."